Tu columna está a punto de estallar. Cargas 40 kilos de lodo bajo un sol que no perdona. Si te detienes, la fila choca. Si caes, te pisan. No hay salida. No hay descanso. Bienvenido a Uruk, una ciudad de los sumerios. Gente que está intentando hacer algo que nunca se había hecho antes. Olvida los mitos de mármol y oro. La primera ciudad del mundo no se levantó con magia. Se construyó con sudor agrio, orina seca y miedo al agua. A tu izquierda, el río Tigris, un dios salvaje que puede darte de comer o ahogar a toda tu familia en una noche. A tu derecha, una montaña de barro que te vigila, el Zigurate. Aquí, vivir no es un derecho, es una guerra contra el polvo. Miles de desconocidos apretados en calles que huelen a muerte, obligados a inventar algo para no colapsar. Leyes, impuestos, escritura, cadenas invisibles que hoy sigues arrastrando. Uruk no fue el inicio de la gloria, fue el inicio de la maquinaria. Y tú eres la pieza que está a punto de romperse. El sol sube, el río ruge, la máquina arranca. Escucha el crujido del adobe, porque esto es lo que nadie te contó sobre el origen de todo. Si te interesa explorar cómo empezó todo, suscríbete y escribe en los comentarios: Origen. El sol quema. Uruk no se detiene. Nunca descansó. Calles estrechas, irregulares. El adobe cruje. El metal golpea la piedra entre gritos, en una lengua que no comprendes. Es un nudo de gente, pero todo funciona. Salen, entran, se cruzan sin mirarse. Todos tienen algo que hacer, o algo que perder. Las casas se amontonan. Muros de tierra sin ventanas atrapan un olor rancio a grasa y piel vieja. Te golpea. Adentro, el calor te encierra. Afuera es peor. El polvo se te pega al sudor y a la orina seca de los callejones. Tus huesos nunca tocan nada blando. Solo rincones para no morir. Por encima de todo, una montaña de barro te aplasta con la mirada. El Zigurate. No es un edificio, es el centro de gravedad. Desde ahí se decide, se observa, se controla. No necesitas explicaciones. Lo entiendes solo con mirar. Aquí no hay caos, hay presión. Todo está conectado. Cada persona, cada tarea, cada movimiento. Si alguien falla, el sistema lo aplasta. Si algo se rompe, nos afecta a todos. Uruk no es una ciudad, es una máquina. Y tú, sin darte cuenta, ya eres una pieza más. Antes de que el sol suba del todo, ya estás trabajando. La ciudad depende de lo que ocurre fuera. Tierra pesada, manos hundidas en fango. El agua de los canales es una sopa tibia que huele a rancio. Limo estancado y desechos que se te meten bajo las uñas. Masticas el polvo que flota en el aire. Es un sabor a tierra seca, un crujido constante entre los dientes que no puedes escupir. No trabajas solo. Filas de cuerpos encorvados repiten el mismo movimiento. El ritmo lo marca el río. Siempre el río. El Tigris y el Éufrates no son aliados. Son bestias. Canales abiertos a mano intentan controlar lo incontrolable. Sacas lodo negro que se pega a la piel como grasa. Si el agua tarda, la tierra es piedra. Si llega con furia, lo borra todo en minutos. No hay margen. Cada surco es una apuesta. Los que supervisan no tocan el barro. Tú chorreas un sudor espeso que atrae moscas. Ellos están secos, impecables bajo la sombra. El contraste te quema tanto como el sol. Marcan registros con un estilete que raspa la arcilla. Un chirrido seco, irritante,
que mide tu esfuerzo en muescas. Lo que produces no te pertenece. Parte se guarda, parte se entrega, parte desaparece antes de que puedas reclamarla. Funciona. Y te usa. Tus músculos ya no te pertenecen. El ritmo no se rompe. Escuchas el chasquido de tu propia vértebra al agacharte, pero no te detienes. Si alguien cae, otro ocupa su lugar sin detener la fila. Nadie pregunta. El trabajo sigue porque tiene que seguir. Aquí, sobrevivir no es suficiente. Sostienes algo más grande que tú, algo que no ves completo, pero que te sostiene y te consume al mismo tiempo. Vuelves a la ciudad y el aire no mejora. Las murallas no protegen, te encierran. Cruzas una puerta vigilada e impacta la presión. Más gente, más ruido, más tensión. Uruk no es un lugar. Son ciudades devorándose por dentro. Barrios que no se mezclan. Calles que no se cruzan. Aquí cada palmo tiene dueño. Y cada dueño algo que defender. Las ciudades de al lado son el enemigo. Nombres que aprendes a odiar antes de saber leer. Lo ves en las miradas. En símbolos deformes marcados en tablillas. En sellos que se hunden en el barro dejando marcas de quien manda. Mercancías que entran con miedo. Nadie confía. Nadie baja la guardia. Una bronca por agua o grano. Y todo arde. La ciudad respira conflicto. Los rumores vuelan. Caravana que no llegó. Campos arrasados. Tipos que se esfuman. No ves la guerra, pero la hueles. En el golpe seco de las puertas al cerrarse. En el nudo de los sacos. En el silencio cortante cuando alguien nombra otra ciudad. Aquí no hay paz. Hay un equilibrio frágil. Alianzas que caducan. Tensiones que hierven. Estás en medio, sin bando. Te adaptas, sigues. Porque en Uruk, sobrevivir no depende del río. Depende de otros hombres, que también están intentando no caer. Algo cambia cuando entras en ciertos espacios. El ruido baja. No desaparece, pero se ordena. Los pasos se vuelven más lentos. Las voces más cortas. Aquí no se grita. Aquí se mide. El barro deja de ser solo tierra y empieza a convertirse en registro. Una mano toma una tablilla húmeda. Otra sostiene un estilete afilado. Presiona. Marca. Repite. El sonido es seco. Constante. No entiendes los símbolos, pero entiendes lo que hacen. Lo que antes se olvidaba, ahora queda. Lo que antes se discutía, ahora se prueba. Lo que antes era palabra, ahora es deuda. No es dibujo, es control. Los escribas no cargan sacos, no pisan el campo, pero su trabajo pesa más que el tuyo. Anotan grano, anotan trabajo, anotan nombres. Lo que haces deja huella, incluso cuando tú no estás. Y esa huella no desaparece. Se guarda, se apila, se usa. El sistema empieza a tener memoria. Nadie necesita explicártelo. Lo sientes en la forma en que te observan, en cómo repiten números, en cómo una marca en barro puede decidir cuánto comes. O si comes. Aquí no se trata solo de producir, se trata de ser contado. El que no aparece, no existe. El que debe, no escapa. El que entrega menos, paga más. Y todo queda ahí, clavado en arcilla, secándose al sol como si fuera eterno. Uruk ya no depende solo del río. Ahora depende de algo más frío, más preciso. Depende de registros, depende de reglas. Y tú, ya no solo trabajas, ahora también perteneces. El sol cae, no llega la calma, las sombras crecen, oprimen el pecho.
Sientes un nudo seco en la garganta. El ruido baja, sí, pero algo más ocupa su lugar. Miradas al cielo, susurros, gestos que repites sin entender por qué. Aquí, lo que no ves manda. Los dioses no están lejos, están encima. Los Anunnaki, nombres que escuchas desde niño, no necesitan aparecer. Estás en el río que sube sin aviso, en la cosecha que falla, en la fiebre que no baja. Todo tiene una causa. Si algo sale mal, alguien ofendió. Si algo funciona, alguien fue obediente. No hay suerte, hay juicio. El zigurat domina la ciudad. De día impone, de noche pesa. Fuego encendido en lo alto, siluetas moviéndose. Sacerdotes que no trabajan la tierra, pero deciden tu vida. Escuchas su salmodia ronca, un zumbido que vibra en los dientes. Te deja las manos frías, temblando sobre el barro. Interpretan señales, traducen lo invisible. Nadie discute, porque no es solo fe, es miedo. Miedo a fallar, miedo a no ser suficiente ante algo que no puedes ver, pero que puede quitártelo todo. No necesitas creer, solo necesitas no arriesgarte. Los rituales se repiten, ofrendas. El aire se vuelve denso, oliendo a grasa quemada y humo rancio. Palabras, movimientos exactos, no por tradición, por necesidad. Aquí no trabajas solo para vivir, trabajas para no ser castigado. Y mientras la ciudad sigue, mientras el barro se seca y los registros se acumulan, algo más se mantiene en equilibrio. No por control humano, por temor. Y ese temor sostiene tanto como el río. No todos viven Uruk de la misma forma. Lo notas sin que nadie lo diga. En la ropa, en la postura, en quién se aparta y quién no. Tú cargas, otros ordenan. Caminas con la cabeza baja mientras alguien pasa y el espacio se abre sin esfuerzo. No es casualidad, es posición. Arriba, cerca del zigurate, el aire parece distinto. Más limpio, más lento, muros más altos, sombras más largas. Ahí no llegan los gritos del barro. Llegan informes, listas, decisiones. Los que habitan ese espacio no necesitan correr. El sistema ya corre por ellos. Abajo, todo pesa más. Las manos agrietadas, la espalda doblada, el estómago midiendo cada ración. Trabajas, entregas, vuelves. Y aún así, nunca es suficiente para salir de donde estás. No existe un camino claro hacia arriba. Solo hay capas. Y tú ya naciste en una de ellas. Aquí, la diferencia no se discute. Se acepta. Los nombres importantes circulan en voz baja. Sacerdotes, administradores, familias que controlan grano, agua, acceso. No los ves cargar nada, pero todo pasa por ellos. Deciden qué se guarda, qué se reparte, quién entra, quién queda fuera. No necesitas conocerlos para sentir su peso, porque cada decisión baja, y cuando baja, cae sobre ti. Uruk no solo te exige trabajar, te coloca en un lugar y te mantiene ahí. Si cumples, sigues. Si fallas, desapareces del flujo. Nadie te busca, nadie se detiene. El sistema no necesita ser justo, solo necesita seguir funcionando. Y tú eres reemplazable. Siempre lo fuiste. Nada de esto es estable. Lo sientes antes de entenderlo. En la forma en que el barro se resquebraja cuando el calor aprieta. En los canales que ya no llevan la misma agua. En la mirada de quienes cuentan los sacos y tardan un segundo más en hablar. Algo no encaja y todos lo perciben. Uruk tiene músculos de barro y el barro, cuando se seca, estalla. El río cambia, siempre cambia. Un año llega menos, otro llega con furia.
La tierra se vuelve caprichosa. Los cultivos fallan donde antes crecían sin problema. No necesitas ver un mapa para saber que algo se mueve. Lo notas en lo que falta. Y cuando falta, empieza a romperse. Las tensiones ya estaban ahí. Entre barrios, entre ciudades, entre quienes tienen y quienes esperan. Ahora se vuelven visibles, más duras, más cortas. Una discusión por agua ya no termina en palabras. Una caravana que no llega ya no se explica. Se asume lo peor. La ciudad aprieta más. Se guardan reservas. Se cierran accesos. Oyes el golpe seco de una tranca de madera sellando una puerta por dentro. Se controla con más fuerza, más registros, más vigilancia, menos margen. El sistema intenta sostenerse, pero necesita más de lo que puede dar. Y cuando un sistema exige más de lo que recibe, empieza a ceder. No ocurre de golpe. No hay un día único. Hay pequeños quiebres. El estallido súbito de una viga que se rinde bajo el peso. Decisiones que pesan más. Errores que ya no se corrigen. Gente que desaparece y no vuelve. Uruk sigue en pie, pero ya no es la misma. Y tú lo sabes, porque lo estás sintiendo. Antes de que alguien lo diga en voz alta. Todo empezó aquí, pero no como te lo contaron. No hubo grandeza en cada paso. Hubo esfuerzo, hubo miedo, hubo cuerpos sosteniendo algo que no entendían del todo. Uruk no nació perfecta. Se hizo a golpes, a errores, a decisiones que nadie podía deshacer. Lo que viste no es una excepción, es el comienzo. Aquí nacen las ciudades, las reglas, el control, la necesidad de organizar y de someter. Nada de eso aparece de repente. Se construye con cada surco, con cada marca en el barro, con cada orden que baja desde arriba. Y cuando todo eso se junta, ya no puedes volver atrás. Uruk no es solo un lugar, es una forma de vivir. Una forma que no se detuvo, porque aunque la ciudad cambie, aunque el barro desaparezca, aunque los nombres se olviden, la máquina sigue, y tú sigues dentro de ella.